Oke. Nah, gini ya. Ya. Dung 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 deng dung deng dung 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 deng. Dung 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 deng dung deng dung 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 deng. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup bersamamu. Tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Walau sejujurnya diriku ini terawas sayang padamu. Dan sesungguhnya aku. Ya pemirsa, inilah proses pemasangan klakson variasi di motor Anda. Langkah awal yaitu membuka bagian bagasi atau yang disebut namanya aki ya. Aki. Kita mungkin di rumah bisa dicoba. Pertama baut aki dibuka lagi, tutup lagi. Ya. Ntar untuk tahap selanjutnya kita coba ya. Ini kita coba. Ya. Jangan lupa min plus sama plus ya. Ntar kalau ini takutnya kan meledak apa gimana ya. Nah, ini guys. Ini namanya klakson apa kan sini kan? Sirine 3 suara. Ya. Ini klakson 3 suara. Jadi bila Anda sering melihat yang mobil polisi itu motor polisi bisa dibilang seperti itu. Ini dalam bentuk klaksonnya begini. Bisa Anda lihat ya. Ini posisinya begini. Tuh, belakangnya emang ya namanya klaksonnya hampir sama kayak biasanya yang standar gitu. Kalau motor Anda motor ini motor matic mungkin bisa dicoba di depan. Mungkin. Ya, ini sudah tahap pemasangan kabel yang kedua. Boleh dicoba. Awas. Ya. Ngomatenin. Oke. Maksudnya dipencet mana ya? Matenin aja ya. Macam mana Mas Bok sampai enggak? Lupa. Cakep ya. Kalau mateni berarti dipencet maning ya. Iya. Mantap. Sing kaya nang YouTube ya, Pak? Wis lah ya deg-degan yang coba. Ya, Pak. Seru banget kok. Jangan gemeter. Wis rampung apa? Burung? Ya, inilah percobaan Wis rampung. awal. Kita coba lagi. Mungkin tadi Anda belum sempat jadi kalau buat ini ada 3 ya, ada 3. Bisa dicoba yang ini. Ini buat matikan lagi harus pencet 1 kali lagi. Kalau ini cuma 1 kali doang. Nah, sudah ya. Ya, terima kasih.